Ini ada apa ini pagi-pagi kedemprang-kedempreng di komplek orang? Lu nggak tahu nih tuan rumah gua Bapak Ocim lagi ada acara? Oh, jadi di sini lagi sedang ada acara, Bang. Lah, mata lu Waduh. buta kali, Bang. Bang, sebelumnya nih Bang, saya sama rombongan Bang, Bang ucapin dulu Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rumah gedongan, rumah Belanda, pagarnya kawat, tiangnya besi. Ini gua nggak tahu rombongan dari mana mau kemana lewat kampung sini kudu permisi. Waduh. Jadi kita lewat sini kudu permisi Bang ya. Waduh. Bang, maka sebutan di pasar Jumat mampir dulu di Keramat Jati Bang. Maksudnya? Ini saya rombongan sama rombongan besan Bang, juragan saya mohon diterima dengan senang hati dan secara hormat Bang. Wah, aja. Kalau abang makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Waduh. Abang gak salah punya dia datang kemarin nih. Saya tuan rumah mau tahu apa maksud dan tujuannya. Wah, maksud dan tujuannya Bang Bongkar. Ya. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari Bang. Maksudnya? Nih juragan saya Bang jauh-jauh. Lantaran kalau bukan perempuan yang ada di dalam nggak bakalan datang kemari. Udah pulang lagi, pulang lagi, pulang lagi. Pulang, pulang. Ngapain? Bareng. Waduh. Jadi. Dari Jakarta. Dari Jakarta. Iya. Pergi ke Depok. Oh iya. Dari apa? Dari Jakarta. Jakarta. Jangan maluin gua lu, jangan maluin gua. Jakarta, Jakarta. Burung nuri terbang ke awan. Burung nuri susah ditangkap. Bisa ditangkap. Lu kemarin lantaran perempuan, lah emang di Cengkareng kagak ada yang cakep. Wah. Buset. Bang, kalau masalah kecakep Bang, udah banyak di sana mah Bang. Lu kan udah pilihan hati. Pilihan hati. Wah iya. Oh, jadi udah nyangkut. Mau nyangkut. Waduh. Sekarang mah begini aja kalau lu beli lemari itu lemari nggak ada daun kuncinya. Gak ada kuncinya. Gua nggak salah emang lu datang kemari, tapi sayang nih, Pokmai udah ada yang punya. Waduh. Kalau Bang, pulang Bang, lagi. tanya. Gua udah diseksa mulu jadi malu. Iya, iya. Kantin. Waduh. Udah ada jam 5. Jadi udah ada calon suaminya. Udah pulang lagi ke Cengkareng. Sembarangan. Eh sobat, jauhnya gua dari Cengkareng datang ke wilayah Depok. Ah, bukannya lagi buat ngacak-ngacak nih nganterin ponakan gua buat duduk di persalinan. Oh, di pelaminan, tolol. Di persalinan. Gua kagak bisa ngomong perlaminan. Nah, itu. Oh iya, gua bisa. Gua bisa. Iya, iya. Ah, lu Iya. mau duduk di pelaminan. Betul. Bangkunya gua bacokin. Burung diambal, Ambalnya gua gulung. Waduh. di keramik, Keramiknya gua bodemin sama gua. di kamar. Ya. Ngeko. Iya. Kamu ke dalam. Siapa? Ke bangku satu. Undur-undur jalannya mundur karena belati di tengah sawah. Iya. Ini hari lebih baik lu yang pada mundur daripada pulang tanpa nyawa. Eh mundur. Kenapa ini tutup pelatih tidak jangan lurus jalan? Ya. Berapa banyak keamanan kamu dan pada matimu? Woi. Arvin. Oh, iya. Jangan bikin malu. Awas. Iya. Aneh kalau enak kaki, aneh kalau. Wah, wes, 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 wes. Awas, hati-hati. Ayo, awas. Buset. Waduh. Woi, tolol, gua kabur. Gua mau lewat apa, Pak? Berapa ini belum masuk? Kenapa lu tahan? Tidak. Ini palang pintu. Iya. Palang pintu Betawi yang harus dilestarikan. Betul. Kayaknya beneran. Buset. Lu dibayar pakai duit apa? Beneran. Pakai beneran. Kecuali kecelakaan. Ayo, ayo, ayo. Udah, capek. Gua bacokin nih. Mana Mika? Gua bacokin, ayo. Gua tahu emang orang dari Cengkareng mainannya emang bagus. Bagus. Iya bagus. Gua bacok lo. Bangga bukan sembarang bangga, pilih satu tolong Iya, makin lo, Bang. Gua bangga bukan sembarang bangga nih karena menanti kayak Bang Ari di Arpi. Jadi mulai masuk. Ayo silakan. Gua ada panggung buat pengantin. Iya. Habis hari Senin, hari Selasa. Terus? Nih hari-hari pengantin besok malam baru berasa. Nah, Iya, itu. iya. Jadi mulai masuk. Pisang batu, pisang lempeng, gado-gado si kacang tanah. Betul. Perempuan satu banyak yang kepengen, insya Allah kalau jodoh nggak bakal. Nah, ayo masuk, Bang, ya. Ayo. Assalamualaikum, Bang. Ayo. Waalaikumsalam.